Ас, допустим, сан йоӀ хилча, я сан йиша хилча, ас суьйличуьнга, я Ӏарбочуьнга ас сан йоӀ маре яхача хьуна проблема юй цунах? Ца яхийта йиш ю-кх сан. Не, не, со вуьйцу. Суна проблема яц, ахьа хьайн лаучуьнга яхийта. Суна хӀун хилуш ю, ахьа хьайн йоӀ хьайн лаучуьнга яхийта, суна за какая мне проблема? Хьуна хьан бакъо юй бусалба динехь суна тӀехь ахьа яхийтира, хьо харц ву ала, хӀума ала бакъо юй ахьа суна? Как бы осудить ван бакъо юй ахьа? Хьо ву-кх цуьнан вали, хьо ву-кх цуьнан вали, хьайн лаучуьнга яхийта йиш йолуш ву-кх, хьан бала бац. Бакъо ма яц ахьа и бахьана долуш юй? Яц. Дика ду, дика ду. Муха? ХӀинца Ӏарбо ву хьуна, муваххьид ву хьуна Ӏарбо, яхь йолуш, нахана вайза а вовзуш, серьёзно волуш, цхьа осал хӀумаш а доцуш, хӀинца законно бусалба саг ву хьуна, Ӏарбо ву хьуна, нах лара а лоруш, шен дешна тӀехь чекх а волуш, шен тӀехь тӀеэцна йолу ответственность полностью чекх а волуш Ӏарбо ву хьуна. Цуьнга хьайн йоӀ йохуьйтур яра, хьайн йиша йохуьйтур яра, маре? Йохуьйтур яцара. Йохуьйтур яцара. Вот, значит, хьо харц ву. ХӀинца со харц вац хьо. Хьуна дин ца довзар ду иза. Ас хьан дуьйцу хьуна со харц ца хилар? Дийца со та. ЛадогӀа. Дер ду. Ас хьуна дин ца довза эларай? Элар. Ас эрна ца до хьуна къамел, иза къамел дечу хенахь. Ахь элар, Ӏарбо ву, муваххьид ву. Хьажал хӀинца. Динаца бусалба нах ду элар кхой, бу динаца дус деза элар кхой. Ӏарбо вайна юкъахь и Ӏеш валахь, не то что ас, вай даша а цаьрга махкарий дӀабаьлла меттигаш ю хьуна. Если они среди нас живут, это никто не отрицает. Аса нохчичун лур яра, нохчичун лур яра. Ну, бахьанаш ас охьадуьйцу. Ас нохчичун лур яра, Ӏарбочун лур яцара баха. Аллахо суна ял бакъо ю, иза сайн лаучуьнга ял хьажал хӀинца ас. Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? А? Так, не приводи этот аргумент, если ты его не принимаешь сам. Вай, хьуна бух хьаболуш ву-кх со, хӀунда лур яцара ас? Хьабал бел, хьабал бел. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه». Шошта цхьа сага тӀевогӀехьа, цуьнан ислам динан шоша реза а долуш, цуьнан гӀиллакхашна шу реза а долуш, فزوجوه. Нагахь санна зуда йохуьйтийла аш цуьнга. Нагахь санна аш ца йохуьйтий, ца йохуьйтий, боху цо. Питана баьржар ду шуна дуьнен тӀехь. ХӀара хьадиса Тирмизис, кхиболуш болу Ӏелим нах даӀиф дина хӀара, слабый дина хӀара, слабый хьадис ду боху хӀара. Имам Албани вуй, цо хьасан ду аьлла хӀара хьадис, дика хьадис ду хӀара аьлла. Амма фукъахӀаш буй, фикъхӀан Ӏилма девзаш, никахь дийцича, цара цунах баб бина цара. То есть и хьадисаца Ӏамал ян мегар ду аьлла. ТӀаккха бусурба стаге ислам дин хилар ца тоьа, Делан Элчано аьлла долу, Ӏалайхиссалату вассалам, «ва хулукъаху» бохуш долу гӀиллакхаш. Да. Аьлла долуш долу хӀума цуьнга ца хуьлахь нагахь санна. Да. Ӏелим нах боху, даже цуьнга гӀиллакхаш а долуш, цуьнга цхьа сифат нагахь санна дацахь, ма йохуьйтийла аш боху, масала, скупой хуьлахь стаг, цуьнга шайн йоӀ ма йохуьйтийла аш. Да. То есть Аллаху Ӏазза ва Джалла хьуна бакъо елла, бакъо елла йоӀ хьайн луучуьнга яхийта. Да. Хьан йиш яц кафирга яхийта, мушрикага яхийта, я, хӀу иза, кхидӀа болу галбевлла болуш болу нахага хьан йоӀ яхийта йиш яц, это тебя ислам не разрешает. Да. Исламо бакъ ца. Да. Но хьан харжам хилча, Аллахо хьуна бакъо елла. Хьажал хӀинца. А хулукъаху бохуш долуш долу даш юккъахь дукха а хӀума доьду цу юккъахь. Эцу юкъа йоьду хьуна, ментальность йоьду хьуна цу юккъахь. Ӏелим нах хьадестан хьуна, ас мичахь дестан дӀагойтур ду хьуна. Цу юкъахь дуьйху хьуна Ӏадаташ а, цу юкъахь доьду хьуна адам стаге лелар, хьийзар дукха. Собар делахь. Вай цхьана юьртара шолгӀа юрт йоӀ а ма ца йохайта, 10 захало тӀедоьдуш, вошта ловчуьнга бан йоӀ йохайта вай, и алахь соьга, вайна юкъахь лелаш хӀума ма ду иза. А йохуьйтуш ма ю и, шен луучуьнга? ХӀа? Шен хьан юьртара и Ӏарбо хилча йохуьйтур яра яц цунна? Ца йиш ю и ца яхийта динаца. Только из-за национальности вохьо и цуьнга ца яхийча. А это уже говорит о том, что ты не прав. Да, ва, и цхьана къомах ву аьлла, и цхьана къомах ву аьлла, цуьнца неприязнь йолуш ас и ца яхийтахь, тӀаккха хуьлу и не национализм ца хуьлу, и нацизм хуьлу иза. Есть там разница между национализмом и нацизмом. Да, есть. Дагда. Значит, хӀинца националист а вац со, вац, значит, националист вац со, вац. ХӀинца ахьа иштта бахахьа, если ты щас так говоришь, тӀаккха хьо ца хуьлу сан кхетамехь националист.